Hello guys, mayam punamako aigi channel da tram noksiri mayam ngasidi yenam paknam namge tawrini bako aduga asiga morok khara hapchalle otonga khara hapchalle aduga phajana munna mix tawbiro mayam mix tawbiraga phajana tokhaiba mathau ta aduga mayam siga janam khara soijalle yanghangi maton khara soijalle aduga tilau khara hapchalle aduga jira khara hapchalle jangang khara hapchalle aduga thum khara hapchalle aduga besan khara hapchallaga phajana simu phajana mayam mix tawbiro mix tawra matunga nasagi yanghangi mana do phajana chamdokotona tawbiraga aduga phajana yamjanbi ado mayam mana do manga tawra jomjanbi bako aduga jomjalla matungda phajana langna thawri nara ma kisanbiro bako aduga kisallaga taida thamba matamda mathakta alumba poramna nanjanbiro ado mayam ai nganam se lore bako mayam hagodro manbro mayam comment tawsanbiramo।